Evet Hacı Bey, boru dağıtıyorsunuz. Evet. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Yani nasıl, bu iş kolay mı, zor mu? Bu konu hakkında abi, bu sistemimiz çok güzel, çok rahat. Yani böyle bir alet yaptırdık size. Kolaylık mı oldu? Çok kolay. Güzel oldu değil mi? Normalde sırtla kaldırıyorduk 15-20 tane, şimdi kaldırıyoruz 2-3 tane. Sıkıntı yok. Rahat rahat çalışıyorsunuz değil mi? Rahat abi. Evet. Alıyoruz 2-3 borumuzu, devam ediyoruz. Tamam, çok güzel. Teknoloji dedikleri bu olması gerek. Güzel. Hadi kolay gelsin bakayım.